Indian Meteorological Department ahin pen ang theke paklangpon atengke mongwipi Cyclone Mocha ke chengsi ke Japon jilake northeast anatu east lapen Central Bay of Bengal along aruni phai Kre Hini labang so phit puthot aruni phai Kre Hini arni pen bangke northeast anatu Bangladesh-Myanmar coast along keleji angring thepi Indian Meteorological Department ahin pen sadlang kelang ponahut mongwipi Cyclone Mocha pen ahir kangtang rakje puthak ke pachini pon ke lapuhenlo Southeast Bay of Bengal lapen South Andaman Sea mate low pressure angkang aru sirkep malom ingtang kring depression ke manajok aru kep arnia bangke labang so addi malong amat mongwipi Cyclone Mocha cheman pon belong mongwipi Cyclone Mocha ke chengsi ke Japon jilake northeast anatu East lapen Central Bay of Bengal along aruni phai Kre Hini labang so phit puthot aruni phai Kre Hini arni pen abangke northeast anatu Bangladesh-Myanmar coast along keleji angring thepi labang so puthak angton klar dak pen kachini ponjia phan ke damtang aruni phai sirke barni depression je plang pon et ansi chini pon thupo puta than pon thu lason se weather agency hin pen stame non amat lang okene basai tilong ke the okkine batelong atuma phan Southeast Bay of Bengal Andaman alang pi adungarai lapen Central Bay of Bengal along ke padam de je phansi pachini pon lapen langroi long ke do anasai kijui ke langasai kam Andaman lapen Nicobar Island along ke do langarai hormu hortar ke pangsom asai anstami aruni phai nar ke pen Kre Hini an ke pasang e je phansi pin khat pon National Desk report Karbiang Long Life